Bantase, kunento endifuna uyiqonda. Abafana badlala ngathi okanye thina sizidlalisa ngabafana. Nangu kaloku unoChopsi. UnoChopsi uyiqondile uba umjolo uyamnyisa, umjolo udlala ngaye. Ngoku uzixeba makakathathe ibreak, yazi mos kube neza era. I know my worth. Eza era ezithi I'm trying to find myself, I am enough. Uzihlalele ke ngoku unoChopsi akathandani. Esazihlalele kanjalo unoChopsi ngenye imini nje ezisebenzela. Umngane wakhe kumane emxeba, ngathi kukho umfo okuncwasileyo ke thana yazi. And ke ngoku unoChopsi ungulo mntu owaziwayo uba awunikisi ngenamba yakhe ngaphandle uba kubekho isivumelwano phakathi kwakho naye ukuze unikise ngenamba yakhe. Hayi unoChopsi naye azibona uba enamani unesiyalo yabo, and free dinner won't harm. Hayi nyhani unoChopsi athi ke kumngane wakhe, jonga ke mnganam, andiziyohlangana nalo mntu ndodwa mna, so wena kuzonyanzeleka uba mawube yi-cock blocker. Hayi nyhani ke na umngane kanoChopsi angabi nangxaki naloo nto leyo. Kwenzeke ke ngoku unoChopsi ayohlangana nalo mfana, igama lakhe ke nguMaquza. Ahlangane noMaquza, xa ihlangana noMaquza hayi bo unoChopsi avele athatheke zisuka njengelo xesha. Seyidisayidile already uba yena uyafuna uba le relationship isebenze yakhe noMaquza. Hayi ke nyhani kube mandi. uMaquza uye wabuza, wafowuna wabuza uba barhalela utya ntoni, bafuna usela ntoni, unoChopsi nomngane wakhe nyhani ke kube yiloo nto kube mandi. Hayi kuMaquza xa seyingathi ukuthi urhwelele acele unoChopsi uba ucela bahambe bakhe bayothetha ngasese. Ayiqonde ke le nto unoChopsi uba yingitheni ngathi loo mntu seyifuna ukudliviza impahla zisuka. Hayi nyhani bafike bathethe, omnye nomnye atsho iinjongo zakhe uba ufuna ntoni, atsho futhi ke ngoku uMaquza uba uxelele na umngane wakho uba mna ndifuna into serious. Athi omnye hayi undixelele nto nathi okay. Hayi ke ngoku hayi ke bamuncuzane ke lapho ewe, bamuncuzane. Hayi uMaquza ngoku ufuna udlulela uthi sithonithi. Athi omnye hayi andinokwazi kaloku isigqibo uhlangana mna uba mandivele ndithi mithatha. Athi uMaquza mamela ke sana lam, yayibona iPhashkhwayi is accessible, ifumaneka noba kuphi. So ubucinga mandilapha ngenxa yandikho apha ngenxa yayo, futhi ndizawulinda. Hayi ke imchaze kwa kaloo nto ukuba lo mfana uyayazi uba i-accessible ixofu angayifumana noba kuphi. Ayibona uba hayi lo mntu ingathi arrogant kodwa ayithande loo nto. Hayi ke mabinamsebenzi ke. unoChopsi ke ngoku nomngane wakhe bathi bona sebefuna udlulela, bafuna uyojayiva kwenye indawo. Hayi abakhaphe nyhani uMaquza, makabakhapha anikeze unoChopsi imali. Athi jonga ke ntombi, unobangela uba ndikunikele imali, ndifuna njengoba ndizawunishiya phana enkwarini, ndifuna uba uzo-entertaina amanye amadoda. Uwa-entertaine ngoba uyathanda, kodwa ungawa-entertaini kuba unamali. Afike nyhani ahlale nabo kancinci, ugqiba kwakhe uba odela ukutya atye naye, aode ukutya vorena nabo. Bathe basahleli kufike amadoda ayi-7 bafike babulise ngoba behleli etafuleni enkulu, bacela uhlala nabo. Hayi nyhani angabi nangxaki uMaquza athi hayi bafethu ningahlala. Ngekudala uMaquza ancamise umntu wakhe athi baby ndicela xa ufika ke endlini undazisa ubuse endlini. Heyi uthuka amanye amadoda, ayibonjani heyi kule ndoda enesibindi soshiya umntu omhle kangaka imshiye namanye amadoda. Heyi yazithemba le weyi. Hayi nyhani ke na bajuxuze unoChopsi nomngane wakhe bahambe bagoduke. Ekuseni uyafona uMaquza amxelele uba bendibawela ke dana uba nawe namhlanje. Uyazazi ke ngoku unoChopsi uba nyhani ke uyafuna unikisa ngempahla kakade. Hayi ke nyhani
and uyabawela uba makathi sleep over. Qha ke ngoku ngoba uzenza ngoba weva abafana besithi usophatha ibhegi enkulu ithetha uba uzawuhlala amalanga agqibela umntu sesenza ii-excuse zokuba kufonela umngani wakhe okanye avela athi kwabo kutshakiwe yenzela uzohamba. So uziphathele nje ibhegananyana yakhe encinci i-lipstick nebhegi nje unopotwana. Hayi ke nyhani ke na kube ayifike nyhani kube mandi, ufika futhi uMaquza uphekile kube mandi. Hayi nyhani bagrayindane ke ngoku. Eyi incase lapho iyayiva nayo nokomiti uba hayi incasa ikhona apha. Hayi xa isithi uyahamba ngosuku olulandelayo amcenge uMaquza athi hayi mani suhamba mani, ndisonwabela mani uhlala nawe and kunezinye izinto endifuna sincokole ngazo. Bancokole nyhani atsho uMaquza uba heyi mna ndigiliwe ke tana ndingugilile ndithini. So inantsika yam iwardrobe yam icloset yam imdaka izofuna uba mandenze i-spring cleaning. Hayi naye unokomiti atsho uba unantsika atsho naye unochopsi uba hayi akho ngxaki. Ndiyayiqonda loo nto leyo, kaloku umntu xa ingenamntu straight wethu vele ke icloset yakhe uba ne-dirty laundry. Hayi akhompleyine ke ngoku unochopsi athi heyi kodwa Maquza, heyi mani le ndlu yakho ayinalaa nto. Hayi Maquza angabe ngxole sithini amnike ikhadi athi yenza noba yintoni ofuna uyenza ubonayo uba izokwenza ube comfortable ube lapha. Hayi ngonochopsi seyibona umtshato, seyizibona inguye undlunkulu ngoku. Ngokunikwa nje ikhadi kuthiwa yenza into ezokwenza ube comfortable ngendlela urenovate the way ufuna ngakhona, udecorate ngendlela ofuna ngayo. Jikiri ngoLwesithathu agoduke ke ngoku ngoMvulo. ngoLwesithathu uyabuya uzopheka unochopsi, ufuna ukuziprove uba apheke kamnandi ke unochopsi. uMaquza ngoLwesihlanu amfowunela athi heyi bendiqala uyitya ke dana laa nto ubuyiphekile laa mini, bendisacela uke uze ngomso ndizobiza oobhuti bam ukuba phekele le nto. Hayi jonga unochopsi ubona umtshato sana nyana apheke athi unochopsi umngani wam ke dana unento ayenzayo, so ndizawupheka apha endlini ndifike ndidrophe oku kutya kumgquba wam ndihambe ndiye kumngani wam ndiyoathenda le nto ayenza. Athi ke ngoMaquza yakho ngxaki, uyayiva athi akho ngxaki. Uyeza u-part 2 kaMaquza nochopsi.